Munthu mukumuonayo ndi m'busa yemwe amathana ndi Satana m'tchalichi pogwiritsa ntchito chikwanje, nkhwangwa ndi zida zina zoopsa. Iye ati amachiza nthenda zosiyanasiyana kuphatikizapo nthenda yomwe inayimisa mitu anthu ambiri dziko lonse ya HIV. Mzibambo uyu ndi ndani? Ndi chani chinayambisa mzibambo uyu kuchita zimenezi? Anthu a mpingo wakewo anachilandira motani chinthu ichichi? Kodi moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera motani? Asante mke wangu, nimeshukuru. Ndine Deni Studios, khalani pompo pomwe ndikupitirira ndi nkhani. Osayiwala kupanga like komanso share nkhanizi. Dzina lake ndi Emmanuel kuchokera ku Kenya. Anabadwa zabwinobwino muja momwe mwana wina aliyense abadwira. Wakula kuchokera ku dera lomwe lili la dangerous kwambiri maka mbali za umbanda, chamba, mowa ndi zina zambiri zoyipa. Manuel usiku wina atagona ati analotesedwa ndi Mulungu akumuwuza kuti asiye masewera omwe akuchita ndipo ayambe kutumikira iye pothana ndi zoyipa zonse zomwe zikuchitika m'madera ambiri ku Kenya. Ndipo kuchokerapa Emmanuel anayiyamba ntchito kuyitanira anthu pamodzi ndi mkazi wake, ndipo pachiyambi ati anthu samankhulupirira malinga kuti azibusa ambiri amakhala akunamiza anthu kwawoko. Koma popita pa nthawi anthu ambiri anayamba kumutsata poona mamirako zosiyanasiyana omwe Emmanuel amachita. Polowa mutchalichi ndiye kuti Satana akuyenera kuchotsedwa pomenya mmatako aliyense akulowa mutchalichimo ndi chikwanje. Anthu ochuluka amamukonda mkuluyu, ndipo mkuluyu ati iye si m'busa wamba, iye si m'busa wa anthu olemera koma osauka. Komwe kukutsalidwa kupitako ndi anthu achumako ndikomwe iye amapitako. Emmanuel ati cholinga chake sikupeza ndalama ayi, koma kuthandiza anthu m'mavuto omwe anthu akhala akukumana nawo iye asanabwere. Iyeyu ati amagwiritsa ntchito zida polalika, kamba kuti anthu omwe iye amawalalikira ndi zigananga, ogwiririra mahule amowa. Ndiye anthu awawa uchimo unakhazikika choncho mawoka sokwanira kuti angawamve koma zikwanje. Ndiye amatenga chikwanje, mahamala, machovero pofuna kuongola anthuwo. Iye ati amapanga zinthu zomwe Mulungu wake wamuuza. Akati udye udzu iye amadya, akati ulalike utagona pansi iyeyu amachita zimenezi. Anthu omutsata mzibamboyu ati munthuyu ndotumidwadi ndi Mulungu kamba kuti wachiza nthenda za siriyasi zikuluzikulu kuphatikizapo nthenda ya HIV. Moyo wake ati ndiwokondwa kamba kuti ntchito yomwe akugwirayi nja Mulungu. Anzanga mukuonera kunjakutu kuli zinthu zochuluka zomwe zikuchitika, ndipo chachikulu chomwe chikufunikira pa ife ndiko kumvesesa, kuonetsetsa kamba kuti kupanda kutero nzovuta kusiyanisa kuti chomwe chili cholondola ndi chiti nanga chosalondola ndi chiti. Pangani share Emmanuel, osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndi ife a Deni Studios tidziwitse anthu zomwe mukugulisa, tilankhuleni kuti mumve zambiri.